Nõmme Unitedi peatreener Randi Rande, nagu kuulda on, vaprusel pidu, 2-0 võit, teile paraku 0-2 kaotus. Millised need emotsioonid praegu on pärast mängu? Muru pill. Ütleks, et oli tasavägine mäng, aga Pärnu vaprus kindlasti vääris seda võitu. Mis oli määrav tänases mängus? Mis oli see, mis vapruse teist ettepoole viis? Ma ütleks, et Pärnu vaprus mängis täna palliga paremini kui meie. Eelmine kord mängisime meie palliga paremini. Täna tegime täiesti lollakaid asju vahepeal. Ei julgen mängida. Treenides ei olnud see kokku lepitud. Me lootsime, me tuleme näitamisele, et me oskame palliga mängida. Aga läks nii. 3-4-3 formatsioon. Kas see oli mõnes mõttes sellepärast ka praegu, et kasutad ära uut meest Martinest ja Adametsi ka? Võibolla oli ka selles asi. Taktikalised nüansid olid selge kindlasti. Aga jah, Martines talle meeldib mängida kõrgemal. Sellega me suutsime teda kõrgemale viia. Kahjuks me ei suutnud teda piisavalt leida. Üleüldse neli uut meest. Täna nägime ka neid. Millised emotsioonid või tunded mõtted on praegu nende kohta? Täna jätsid päris hea mulje. Eks ma arvan, neil endal on hetkel raske. Adamekka ka alles ju jõudis meile. Nad kõik on tulnud puhkuse pealt. Ja tulebki lihtsalt endale ja mängetele ja meeskonnale ja klubile öelda, et meil hakkab paremini minema. Nemad hakkavad saama rohkem rütmi sisse. Ja nii me peame lootma. Eger Tõunapu eelmises mängus sai vigastada. Kuidas temal praegu tervisega lood on? Ei oska hetke veel täpselt öelda. Loodame, et ta tuleb varsti tagasi. See tänane mäng oli tõeline 6-punkti mäng. Oli võimalus tõusta ülevalt poolt vaprusele lähemale, läks nii. Kui palju see üleüldiselt võistkonda muserdab praegu see, et vahe ülemineku mängudega läks pikemaks ja püsima jäämine see tõttu vähe raskem ka? Kui me räägime treenides enne mängu igal pool, siis ei ole näha, et mängijad põeksid, aga kahjuks seda on mängus liiga palju näha. Kui me tahame tõesti hakata võitlema ülemiste kohtade peale, ma mõtlen siis 6-9, siis me peame ka reaalselt mängima hakkama ja näitama, kuidas mängida. Osad mängijad ei näita oma taset välja ja kahjuks seal me ka mingil hetkel hävime. Aga kuidas seda parandada? Treeni teha ja seda me teeme. Me teeme kõvasti treeni, üritame ja nüüd on meil uued mängid ka. Nagu ma ütlesin, nemad hakkavad saama rohkem rütmi sisse. Meil on Luka kindel tugitala kaitses, kes on nüüd pikalt eemal olnud ja peame teda ka tagasi ootama. Millal ta tagasi jõuda võib? Peatselt. Näiteks Transi vastu? Meil on kaljumäng ka, aga ma ei saa öelda, et ta kaljumänguks veel kohal oleks. Õigus, aga aitäh sulle ja edu, loodame, et läheb paremaks.